Ome ejecatl, majtlac huan se acatl. 5 de octubre de 2023. Xiptlaol Chicnahui, video 9. Xiptlaol y Juanic, video importante. Panolti, hola. Ipan inin Xiptlaol ti tlacuisquej. Intotocan iucpac tocahuan. En este video nosotros tomaremos la siguiente nomenclatura básica. Nemancan 0, C 1, Ome 2, Eyi 3, Nahui 4, Macuili 5, Chicuase 6, Chicome 7, Chicueyi 8, Chignahui 9, Maclacli 10, Maclacli 1 C 11, Maclacli 1 Ome 12, Maclacli 1 Eyi 13, Maclacli 1 Nahui 14, Caxtoli 15, Caxtoli 1 C 16, Caxtoli 1 Ome 17, Caxtoli Nahui 19, Sempohuali 20, una cuenta, Sensompohuali 400, Mopaqui Noyolo, se alegra mi corazón. Axcan nianmo nonotzasnequi. Hoy quiero platicar a ustedes. Icuac ni iscalilla achto machtiloyan onitlamatic amoxcali Mexico. Cuando yo estudiaba la vocacional, conocí la Biblioteca de México. Secuispan, onitetlamatic Chimalpain, Cuauhtlehuanitzin, Amatin, Juan Hernán Cortés, Mecau Amatin. Entonces, yo conocí las respetables cartas de Chimalpain, Cuauhtlehuanitzin y las cartas de relación de Hernán Cortés. Inon moaxca Amatin monamiquiaj, ipan mohuayotl, ipan inaj amoxcali. Esas mismas cartas se encuentran en edición facsímil en la Biblioteca de Lina. Chimalpain omoiscaloac ic español teopixquin, yeseyehua, tlactoya, náhuatl, ixqui piltzin, huan amo hueliya, monelhuayoseselia, ayouic. Chimalpain se educó por sacerdotes españoles, pero él hablaba náhuatl desde niño y no podía desprenderse de sus raíces tan fácilmente. Itec inontin amatin, yehua oictoc tlen hueyic Mexico Tenochtitlan, ohuetzic ipan se acatl, tonali ipan eyicali xihuitl. Inon onitlacuic quenin melahuac. Dentro de esas respetables cartas, él dijo que el gran Mexico Tenochtitlan cayó el día 1 atado en el año 3 refugio. Eso lo tomé como verdad. Ompa titlapuehuasquej inin tlamatiyotl tlen nianmo ititisnequi. De ahí iniciaremos este conocimiento que quiero mostrar a ustedes. Ipan inin cahuitl monenequi miac anmo-ontlamatilistle, xitlachia in amatl tlen nianmoititi titlahtlanishueli. En este momento se necesita mucho de su intuición o entendimiento. Observen el papel que les presento. Pueden preguntar.